Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ պարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս, ամէն։ Սուրբ Խաչի վսաղաչեսցու Տէր, զի սովա փրկեսցէ զմեզ ի մեղաց եւ կեցուցցէ շնորհի ողորմութեան իւր ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Կեցո Տէր եւ ողորմեա, պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա Թադէոս անուն ծառայիս քո ընդ հովանեաւ սուրբ եւ պատուական խաչի քո ի խաղաղութեան, փրկեա յերեւելի եւ աներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեան փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից, ամէն։ Պահապան ամենայնի Քրիստոս, աչք քո հովանի լիցի վերայ մեր, ի տուէ եւ ի գիշերի, ի նստիլ ի տան, ի գնալ ի ճանապարհ, ի ննջել եւ ի յառնել, զի մի երբեք սասանեցայց, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ մեզ բազմամեղացս, ամէն։ God bless you. Ամէն, ամէն։